Me demonstreerime teile nüüd kogu Eesti robotoorika ajalugu ja vähe sellest näitame teile ka kolmanda koha robotit, mis osales just eeloleval nädalavahetusel võistlustel ja selle tihedas konkurentsis auväärse tiitli pälvis. Ta hakkab kohe siin tegutsema, hakkab jalgpalli mängima, aga enne usutleme selle roboti tegijaid. Miks sa sellise koleda asja olete teinud üldse? Miks te seda ilusamaks ei tee? Kui ma vaatan sellele otsa, et see robot, siis see küll ei näe roboti moodi välja. Antud roboteks ja robot on tähtis ole ilu, vaid tähtis on töökindlus ja meie rõhk ongi töökindluse peal. Ja antud robot on väga töökindal ja siis, et ta võibolla ei ole nii ilus kui mõne teise kooli robot. No ta näeb välja pigem nagu õhukonditsioneer või see, mis õhku tuulutab, kui et robot ja kõik juhtmed on näha ja ripakil, kuidas see töökindel on, see võib ju kuhugi taha kinni jääda ja üsna kergelt katki minna hoopis. No tegelikult see ei ole päris see versioon sellest robotist, mis eile pidi osalema Robotexil, et tõepoolest keset võistlust ta läks meil katki, me pidime tegema suuri riistvaralisi muudatusi, ning nüüd tal toltnevadki need juhtmed taga. Tegelikult see turvalisus on ikkagi väga tähtis ja juhtmed ei tohiks toltneda sellepärast, et need võivad riivata teist robotit ja kuskile kinni jääda. Ma mõtlesin, et need võivad riivata ilu meelt, aga hoopis teist robotit, aga pistame siis otsad sisse, paneme selle tööle, mis me siin ikka pikalt vatrame, et vaatame, mis siis see teha oskab, et kuigi ta näeb kole välja, oskab ta siis midagi teha, et mis sa täpselt aga siis praegu peale hakkad? Praegu ma käivitan tema, ta sisuliselt mõnel määral on nagu tavaline lauaarvuti, ehk siis ta on enam-vähem sama võimas ja ta käitumine ongi üks üpriski suur arvutiprogramm. Ja see on teile enda välja mõeldud kõik? Noh, see programm on jah, meie robootikaklubis loodud ja kogu see riistvare ja kõik, mis siin peal on käsitsi nullist ehitatud. No mis ta teeb siis? Ta on eri otstarbeline robot, mis mängib teatud suurusega väljakul, teatud pallidega jalgpalli. No ma olen sinuga siin juttu edasi, samal ajal kui ta roboti käiva, ma olen, miks ta jalgpalli mängib, mis tolku sellest on, inimesed võivad ka jalgpalli mängida, miks ta ei tee mõnda sellist robotit, mis mul nõusid peseb või tube koristab või koera kelutumas käib? Üks aasta, 2008 aasta oli viimane aasta, kus oligi erinevad robotid, erinevad võistlused, näiteks siin on meil välja toodud siis koristusrobot, kes korjaski sokke ja purke, mis on iiest väga oluline kodustes tingimustel kasutada. Aga siis otsustati, et proovime teist teed minna ja võeti kasutusele siis mõtte jalgpalli mängida ja kunagi jõuda ka RoboCupile, kus on juba väga intelligentsed robotid. No ma olen päris intelligentne, et ta tuleb nagu ise tuleb palli juurde nagu füüsiliselt lükata, jah? Praegu küll. Praegu me lihtsalt kalibreerime seda natukene, et ta ikka õigesti hakkaks tegutsema. No tal on silmad küljes, ma näen, et kui ma seda arvuti piltiselt jälgin altpoolt, siis põhimõtteliselt on näha, mida robot näeb. Just nimelt, et ta praegu näeb palle sealt, näeb väravad ja siis kui start anda, siis ta lähebki palli poole ja otsib kõige suurema palli ja otsib värava ja lööb sisse. Kõige suurema palli, kuidas ta seda teeb? See on küll päris keeruline ülesanne, mulle tundub, et pallid on täpselt ühe suurused. Mida lähemal, seda suurem. Aru saadab, noh. Las ta lööb siis ka meile natuke või tavaliselt sellised kohtad nagu võistlustingimused ja otse saada, et nad ei tööta. Eelmine nädal tõesti ta ei tahtnud töötada meil otsesaates, aga me oleme selleks valmistunud ja usume, et ta läheb tööle. No nii, paneme ta siis palja lööma, mis ta tegema hakkab? Kui te soovite ise panna, siis te võite vajutada seda halli nuppu siin peal ja siis te tunnete ise, mis tunne see on roboti käima panemine. Siis nagu öeldakse, väike nupuvajutus inimesele, aga suur inimkonnale. Ma siis esimest korda elus käivitan robotit selle näpuga. Vaatan, mis ta teeb. Vajutan. Oo, kus ta nii energiline on? Ma mõtlesin, et ta enne oli uimane.
Ta peaks selle nüüd palli sinna väravasse saama. Sellise trikke oskab ta teha, jah? Vaat, kus see aktiivne, päris agressiivse roboti olete teinud, jah? Noh, ma ütleks selle välimuse kohta, et te kommenteerisite, et on kole. Mina ütleks selle kohta, et on agressiivne välimus, mitte kole. Ja kui ta nüüd tööle hakkas, siis ta on päris agressiivne, jah? Kus ta kavatseb minna nüüd muidu? Ta nägi neid palle seal väljaku taga ja siis ta arvas, et võiks ka need jälle väravasse lüüa. Ja teda maha rahustada üldiselt ei õnnestu, jah? No üldiselt on ta mõeldud võitlema viimase hetkeni. Seda on näha, ta läheb oma vanematele suguvendadele ka hea meelega kallale, ma saan aru. Ja nüüd ründab kuvarit. Ja tegelikult need tingimused siin ei ole päris õiged. See päris väljakus toimub võistlus on umbes 6 korda suurem. Ja noh, ta tunneb siin end natuke kitsalt, et ta tahaks natuke kaugemale ikkagi. Aga kui palli kätte saab, siis ta varjamatult kohe selle värava poole teele laseb, jah? Jah, ta pöörab ringi, otsib värava. Jah, et praegu ta ründas teisi roboteid just selle tõttu, et seal on mingisugused punased ja oranžid juhtmed. Et ta päris täpselt ei tea, kas tegemist on palliga või on äkki midagi muud. No nii, näitame kiiresti korra üle need eelmiste aastate robotid ka. See oli siis kõige, see on siis Eesti robotite ajalugu. See on siis see kõige esimene robot, ma saan aru, mis korjas siis sokki ja purke. See on siis, ma saan aru, sumo robot, mis sumo maades. Ja mis see siis teha oskab? See näeb ka üsna kole välja. Paneme selle siia. Kui ma selle peale vaatan, siis ma küll ei oskaks arvata, mida ta teeb. Tegemist oli robotiga, kes pööras purke. Et kunagi oli purgi pööramine teemaks. Ja aga kuna meil on piiratud resursid, siis me kasutame ka vana robotite juppe ja osad jupid on sealt maha keeratud. Aru saada, vigada suureid tähtele tulemast ja ma pean sõnad tagasi võtma, kuigi tagasihoidlik nagu disaini poolest, on sisu poolest ääretult agressiivne ja energiline robot ja on valmis palle haarama ka sealt, kus neid ei ole. Igada sai täht tulemast ja me nüüd vahetame siin teemat ja läheme edasi